Mangkhiba Nupimacha ani Lourida Lotlaga Leirambagi AMUCO na Kanba Ngamle Haukiba November tang taraga mangada Kaiden Phabidagi Moirangda Luhonggadoribe Nupimacha amagi Bardegi Thauram ama yauba laklaga Phabikre haiba pau nungtigi pause singda yaurakhibe amadi Facebook ta viral oirakhiba Nupimacha ani adu ngasi Naran Sena mamang laikai ward number 10 da laiba Babasna Kauba amage labuk mayaigi Lourida Lotlaga Leiramba AMUCO amade ELSA gi thomi singna thengnabadagi kanba ngamle haina AMUCO gi secretary publicity Laisram Krishna Chandrana thadorok pachero lamana haide Cherol asina hai haukiba November tang taraga mangada Nupimacha ani Kaiden Phabidagi Moirangda Luhonggadoribe Nupimacha amagi birthday gi thauram ama yauba laklaga phabikre haiba pau nungtigi phongba pau se singda yaurakhi amade Facebook ta viral oirakhi thogdok asiga mari lainana mangkhraba Nupimacha ani gi imung manungna AMUCO da angang anibu Thibibada mateng pangbina bahaijarakhe pawasi hek phangbaga AMUCO na lup asigi makhada laiba district branch amadi makhoi ge apex body singda pawpiduna mikup nahum singna laihankhi amade mangkhraba ngang singi photo sing saithoktuna makhoibu puramba yaba mafam singda senaduna thamkhe laibak phabadagi ngasi mangkhriba ngang singadu Naran Sena mamang laikai ward number 10 da laiba Babasna kauba amagi labuk mayai gi Lourida Lotlaga Leiramba AMUCO amade ELSA gi thomi singna thengnakhi AMUCO gi district branch oiriba United Club Organization Bisnupur District UCO BID gi Secretary General Longjam Premjit na lusingba ELSA Naran Sena Club ki team na club asigi office ta puthoktuna wahang pahong tauringaida Moirang police ki team ama laktuna hathu pukhrei maramduna thogdok adugi matangda akupa warol de AMUCO gi maikaidagi wahang pahong phangkhidabana khanghaudrei Adubu miyamna amadi thogdoktuga mari lainariba angangsing aduge imung manungna akupa maramsing khangbiringba lairabade Moirang police tagi makha taba pawadu phangba ngamlagani haide matang asida AMUCO na lamdamsigi mama mapa oiriba singda haijaningbade nauriba angangsingbu ningthina ngak senduna thambiyu makoibu ningthina takpi tambiba amade punsigi pandam adu uhanbiduna loina bibaga loinana inkhalagliba isasingna kari tauri makoigi lamsata kari ahongba laibage haibadu Kupna senabiduna lamdamsida makhal makha kayagi pamdaba thogdoksing thoktanaba honabiyu hauji oiragliba matamsigi phibam asida angangsing asi yamna nauna wakhal lamphangdarak punsigi pandamdagi nathairak ithak irang da satkiduna maraibak maramdam nungsiba walakba amade maramgi oiba posaksing kaurakpagi phibamda lakba hauraklei masidagi kannanaba mama mapasingi yamna tangai fadaba thogdang lei aikhoigi tunglam satki afaba khunai ama ohenanaba honabada inkhalagliba nahasingda Mapung oiba mijeng thamduna semgat hauba mathau tai haire aroibada tabiriba pumnamakpu thagatchari